Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъдабон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Социалон-экономикон фӕдыздӕхӕны ӕмгуыст кӕнын цы фарстытыл ма уынаффӕ цыд Бибылты Анатолий ӕмӕ Игорь Кошинӕн сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Фӕкъаддӕр уыдзысты фӕткхалыны цаутӕ, нӕ горӕты уынгты лӕвӕрд цӕуынц цӕстдарды камерӕтӕ. Рӕзгӕ фӕлтӕры национ культурӕйыл цайдагъ кӕнын президент Бибылты Анатолий фембӕлд зынгӕ зарӕггӕнӕг Тасойты Игоримӕ. Социалон-экономикон ӕмгуысткӕнынады фарстытӕ. Уый фӕдыл сӕйраджыдӕр ныхас цыд президент Бибылты Анатолий ӕмӕ Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл министры хӕдивӕг Игорь Кошинӕн сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Ӕмбырды куысты ма хайад райстой нӕ республикӕйы хицауады сӕрдар Пухаты Эрик, президенты администраци ӕмӕ министрӕдты кабинетты уӕнгтӕ. Республикӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн социалон-экономикон ӕмкуысткӕнынады фарстыты фӕдыл ӕхсӕнхицауадон къамисы рабадтмӕ цӕттӕ кӕныны фарстытӕй дарддӕр ма фембӕлды хайадисджытӕ ӕрдзырдтой 2010 2011 азты инвестицион программӕ реализаци кӕныны фарстыты фӕдыл дӕр. Ӕхсӕнадӕмон къамисы радон рабадт уагъд ӕрцӕудзӕн Мӕскуыйы 15 ноябры. Президент Бибылты Анатолий банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы хорзӕрдӕм цы ивындзинӕдтӕ цӕуы, уыдон баст сты инвестицион программӕ реализаци кӕнынимӕ. На данный момент получается, что мы уже выходим на 70% исполнения инвестиционной программы. Это довольно-таки серьезный результат, причем абсолютно, можно сказать, с большой долей уверенности, что те обязательства, которые есть у нас по реализации инвестпрограммы, мы выполним. Конечно же, огромное спасибо хочу сказать руководству Российской Федерации за то внимание, которое оказывается Республике Южная Осетия, в частности, инвестиционной программы. Президент ма ӕрӕмбырдуӕвджыты хъусдард аздӕхта ӕмӕ загъта хъӕуты газификацийы проект кӕй ис сфидар кӕныны этапыл. Другие направления развития тоже сегодня уже дают о себе знать. Это и газификация Республики Южная Осетия, проходит согласование по реализации этого проекта. Это довольно-таки тоже ощутимый, хороший проект, направленный на комфортное проживание жителей Республики Южная Осетия. Игорь Кошин банысан кодта, арӕзтадон объекты арӕзтады темптӕй райгонд кӕй у. Йӕ балцы рӕстӕджы уый федта Гуфта-Къуайсайы фӕндаджы арӕзтад дӕр. Сегодня мы с вами проговорим как бы те основные вопросы и ту повестку дня, которую будем обсуждать на межправкомиссии. И вы абсолютно правильно отметили, мы подведем, по сути, уже итоги текущего года, ну и наметим планы на год грядущий, год 19-й. Ну и кроме того, конечно, определим подходы уже по формированию следующей инвестпрограммы, потому что действительно нужно жить, забегая вперед. Вы очень правильно отметили, и я благодарен вашим коллегам, вашим руководителям органов исполнительной власти, то, что они не просто имеют возможность, но и очень плотно общаются с нашими своими коллегами по профилю, обсуждая те либо иные проблемы. Вы знаете, что правительство Российской Федерации открыто не просто для общения, но и стоит четкая установка всеми силами помогать и руководству республики, и в целом республике. Игорь Кошин ма йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы хицауад нырӕй фӕстӕмӕ дӕр ӕххуыс кӕндзӕн нӕ республикӕйы размӕцыды хъуыддагӕн. Тыбылты Эльвира Коцтайда, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Ахӕм проекттӕ аразын фадат дӕтты рӕзгӕ фӕлтӕрӕн национ культурӕйыл цайдагъ кӕнынӕн, банысан кодта президент Бибылты Анатолий фембӕлды рӕстӕджы зынгӕ зарӕггӕнӕг Тасойты Игоримӕ. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта Игорӕн Ирыстоны культурӕйы райрӕзтмӕ йӕ хайбавӕрды тыххӕй. Сӕ фембӕлды рӕстӕджы Цхинвалы горӕты администрацийы культурӕйы управленийы сӕргълӕууӕг Тасойты Игорь, кӕцы амӕйразмӕ Санкт-Петербурджы киностуди «Ночное такси» хайадиста документалон музыкалон патриотикон кинолента «Родина» дыккаг серийӕ президентӕн балӕвар кодта ацы кинонывы иу экземпляр. Тасойты Игорь банысан кодта, кинонывы кӕй ис ӕртӕ зарӕджы Ирыстоны тыххӕй, кӕцыты сыххӕст кодта зарӕггӕнӕг Тасойты Игорь йӕхӕдӕг. Уый загъта, киностудийы генералон директор Эльвира Фрумина нӕ паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ кӕй рарвыста бузныджы гӕххӕтт ирыстойнаг зарӕггӕнӕгӕн ацы проекты хайад райсынӕн кӕй баххуыс кодта, уый тыххӕй. Благодаря вашему артисту Игорю Тасо наши зрители и слушатели узнали о многогранности, достойном уровне культуры осетинского народа. Участие вашего артиста в создании фильма «Родина-2» – это достойный вклад в развитие культурного наследия наших стран. Президент бузныг загъта Тасойты Игорӕн Ирыстоны культурӕйы райрӕзтмӕ йӕ хайбавӕрды тыххӕй. Вас самого я хочу поблагодарить за ваше активное участие в культурной жизни Республики Южная Осетия и за те проекты, которые вы реализуете и за пределами Республики Южная Осетия, в том числе участие в таких серьезных и правильных проектах, участие в международных конкурсах Юрмала. И, конечно, это достойно. Вы достойно представили и Юрмалу вместе с теми вашими коллегами, с которыми вы ездили, это очень похвально. Бибылты Анатолийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, рӕзгӕ фӕлтӕры патриотикон хъомылады фарстытӕ ныры дуджы сты ахсджиаг ӕмӕ ахӕм проекттӕ аразын фадат дӕтты рӕзгӕ фӕлтӕрӕн национ культурӕйыл цайдагъ кӕнынӕн. И то, что такие проекты есть, и то, что такие проекты реализуются, это как раз очень хорошо и направлено на воспитание нашей молодежи. Руководство правительства республики все делает, и я думаю, что нам удастся сделать серьезные шаги для того, чтобы наши молодые люди представили Южную Осетию на серьезных площадках в России и, дай бог, за рубежом. Поэтому еще раз огромное спасибо. Я думаю, что все намеченные планы, которые есть, они будут реализованы. Тем более, фактически принято решение, чтобы городу Цхинвалу выделили помещение, где бы вы могли давать концерты, делать все для того, чтобы развивать национальную культуру, развивать отношения, делать проекты, которые бы позволяли нам говорить о высоком уровне культурной жизни Республики Южная Осетия. Банысан ӕмбӕлы тематикон фильм «Родина» ист кӕй ӕрцыд Санкт-Петербурга киностуди «Ночное такси» продюсер Александр Фрумины хъуыдымӕ гӕсгӕ. Кинофильмы хъомыладон фарстӕй дарддӕр зӕлынц патриотон зарджытӕ, фыдыбӕстӕм уарзт ӕмӕ ӕндӕр ӕхцон ӕнкъарӕнтӕ. Коцты Зӕринӕ, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». 2022 азмӕ нӕ республикӕйы территорийыл ӕппӕт гуырахстӕй скусдзӕнис цифрӕйон системӕ. Амӕй размӕ уал ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонгад ӕвӕрд ӕрцыдис Паук-ы бӕрзӕндыл ӕмӕ хицӕн районты цӕрджытӕн дӕр ныридӕгӕн фадат ис, цӕмӕй рахизой гъӕдджын цифрӕйон форматмӕ. Специалистты архайдмӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕ. Нӕ республикӕйы телеуынад аналогон системӕйӕ цифрӕйон системӕмӕ рахизыны куыст цӕуы 2011-2011 азты Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ӕмӕ ахӕсдзӕн дыууӕ азы. Уый тыххӕй хъӕуӕг ифтонгад ӕрластой Уӕрӕсейӕ ӕмӕ уал ныридӕгӕн уыцы сигнал ахсы Цхинвалы ӕмӕ Цхинвалы районы иу хайы. Уый тыххӕй августы мӕйы Паук-ы бӕрзӕндыл ӕвӕрд ӕрцыд ӕмбӕлон ифтонггӕрзтӕ. Ахӕм аппаратурӕ ма ӕвӕрд ӕрцыд Дзауы, Знауыры ӕмӕ Ленингоры районты дӕр. Абон нӕ исӕн къорд бынаты федта Гуфтайы хъӕуы бӕрзӕндыл цы сӕрмагонд ифтонгад ӕвӕрд ӕрцыд цифрӕйон телеуынады тыххӕй, уый куыст. Смонтаж кодтам нитӕккӕ стӕм Гуфтайы цифровой оборудование мӕнӕ антеннатӕ, йӕ оборудование, контейнер, дизель-генератор мӕнӕн ахӕм объекттӕ сты сыппар. Ас азы мӕнӕн шыдис хасты инвестпрограмма ма виу хкӕнды шыдис йӕ куыстытӕ мӕнӕ йӕ куыстытӕн фестӕм сигнал шавы населениемӕ из цифра кусы можно зӕгъӕм 90% Хуссар Ирыстон. Первый каналмӕ Россия динӕн нӕ сигнал уымӕн хъӕуы модультӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм Мӕскуымӕ Мӕскуы нын сӕ хъуамӕ ӕрӕрвита. Уый дӕр мӕнӕ къуырийы дӕргъы хъуамӕ уыцы хъуыддаг дӕр уыцы фарста дӕр скъуыддзаг ӕрцӕуа. Чилӕхсаты Владислав ма нын куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ паддзахадон телерадиокомпани «Ир» алӕвӕрдта Дзауы районы цифрӕйон форматы нырма ӕвдыст нӕ цӕуынц. Паука бӕрзӕндыл ацы фарстимӕ чысыл къуыхцыдзинӕдтӕ кӕй сӕвзӕрд, уый аххосагӕн, фӕлӕ проблемон фарст скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн цыбыр рӕстӕгмӕ. Цифрӕйон телеуынынады фӕрцы республикӕйы цӕрджытӕн фадат уыдзӕн 22 каналы алӕвӕрдтӕм кӕсынӕн. Уыдоны хсӕн куыд уырыссаг телеканалты, афтӕ ма паддзахадон телеканал «Ир» ӕмӕ Цӕгат-Ирыстойнаг националон телеканал «Осетия Ирыстон». Дзауы районы цӕрджытӕн ныридӕгӕн фадат ис, цӕмӕй рахизой цифрӕйон форматмӕ, фӕлӕ нырма цӕрджытӕ хорз кӕй нӕ зонынц, уый тыххӕй пайда кӕнынц аналогон телеуынынадӕй. Гуфтаанӕн уже кусы иу къуыри дӕргъы, уымӕ хатӕм адӕммӕ, нӕ зонынчынымӕ, курсенисты, что сын уже цифра шӕры эфиры. Настройкатӕм хъӕуы бахизын, хъӕуы ссарын цифровой формат, мӕ хъӕуы автобоискыл сывӕрын. Уый уыцы телевизортӕ кӕсы тесты 16 азӕй фӕстӕмӕ уагъд, донӕн уже сӕхи мидӕг вӕйнбайда встроенный декодертӕ, мӕ раздӕр уагъд телевизортӕ чи сты, уыдонӕн та хъӕуы балхӕнын декодертӕ. Мӕ уыдоны фӕрсы сӕмӕй райсат цифровой сигнал. Не мбӕстӕгтӕ сӕрмагонд приемниктӕ куы балхӕной ӕмӕ сӕ телевизортӕ ӕмбӕлон уылӕныл куы сраст кӕной, уӕд цифрӕйон сигнал райсдзысты уыдон дӕр. Дзауы районы Гуфтайы хъӕбӕрзӕндыл цифрӕйон телеуынадӕн цы сӕрмагонд ифтонгад ӕвӕрд ӕрцыд, уырдыгӕй сигнал хӕццӕ кӕны Дзауы районы ӕппӕт хъӕутӕм дӕр. Уый та фадат дӕтты, цӕмӕй цӕрджытӕ сӕ уарзон алӕвӕрдтӕм кӕсой гъӕдджынӕй. 2021 азмӕ цифрӕйон телеуынады скусдзӕн ӕнӕхъӕн республикӕйы территорийыл, ӕмӕ йӕ сигнал уыдзӕн гъӕдджындӕр, хуыздӕр ӕмӕ тагъддӕр. Кокойты Анжела, Куыдзойты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Фӕкъаддӕр нӕм уыдзӕнис фӕткхалджыты нымӕц. Ӕдас горӕты фӕлгӕтты нӕ горӕты хицӕн уынгты ӕмӕ фӕзуӕтты баконд ӕрцыдысты цӕстдарды камерӕтӕ. Ныфс бавӕрӕн ис, уыдоны фӕрцы иу кӕй раргом уыдзысты фӕндагон транспортон цаутӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Нырӕй фӕстӕмӕ фыдгӕнджытӕ ӕмӕ фӕткхалджытӕ уыдзысты ӕппынӕдзух хъусдарды бын. Цхинвалы уынгтыл скуыстой видеокамерӕтӕ, кӕцытӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты сӕрмагонд программӕ «Ӕдас горӕты» фӕлгӕтты. Ацы проект реализаци цӕуы 2016 азӕй фӕстӕмӕ. Проект арӕзт у этапгай. Фыццаг у камерӕтӕ сӕвӕрын ӕмӕ уый фӕстӕ ног ифтонгад тестон ӕгъдауӕй бафӕлварын. Цалдӕр азы размӕ ахӕм камерӕтӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты нӕ горӕты уынгты тигътыл, фӕлӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй сӕ фылдӕр нӕ куыстой. Ныр уыдон раивтой ногӕй ӕмӕ кусынц куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Первый этап уже завершен. Оборудование, которое в процессе тестирования вызывало нарекания, в этом году было заменено. И в настоящее время все работает в штатном режиме. Проект «Ӕдас горӕтӕн» йӕ дыккаг этап у, цӕмӕй видеокамерӕты нымӕц фӕфылдӕр у ӕмӕ сырӕза сӕ хъомысад дӕр. Дыккаг этап дӕр ныр сабыргай реализаци цӕуы. Ӕрмӕст ацы аз цалдӕр уынгыл ӕвӕрд ӕрцыдысты ног камерӕтӕ. На сегодняшний день на оживленных перекрестках с интенсивным автомобильным движением и людским потоком установлены 43 камеры видеонаблюдения, которые охватывают 15 точек. Но даже в таком усеченном варианте трудно переоценить возможности комплекса «Безопасный город». Камерӕтӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты театралон фӕзуаты, Сабырады фӕзуаты ӕмӕ горӕты уынгты тигътыл. Стӕй июны уынгыл, Мӕскуыйаг микрорайоны, Сталины, Харебаты Исахъы, Ирӕтты ӕмӕ Тугъанты Махарбеджы уынгтыл, Герцены, Мӕскуыйы, вокзалгӕрон, ӕфсӕддон городок ӕмӕ республикон стадионы. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ ам ӕвӕрд кӕй ӕрцыд цалдӕргай камерӕтӕ. Цыбыр рӕстӕгмӕ программӕ «Ӕдас горӕт» йӕхи равдыста тынг эффективонӕй. Уыдоны фӕрцы раргом ӕрцыд цалдӕр фӕндагон транспортон цауы ӕмӕ фыдракӕнды. Недавний пример. 30 октября сего года в УВД города Цхинвал обратилась гражданка Цховребова, которая сообщила, что неизвестными лицами из ее магазина были похищены деньги в сумме 19 тысяч рублей. В ходе изучения записи камер наружного видеонаблюдения удалось установить злоумышленника. Им оказалась 45-летняя жительница города Цхинвал, которая под тяжестью улик созналась в содеянном и выдала похищенное. Надо сказать, что при соблюдении определенных требований видеозаписи камер имеют исключительную доказательную силу в суде, так как получаемые сведения являются беспристрастными, а значит объективными. Козаты Александр куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ сӕ фӕнд у ацы проект республикӕйы районты дӕр ныббиноныг кӕнын. Что касается дальнейшей работы в этом направлении, то имеются планы максимально расширить возможности автоматизированного программного комплекса «Безопасный город» и даже охватить районные центры. Это все в перспективе, но Министерство внутренних дел республики уже сегодня закладываются такие возможности. Уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, программӕ «Ӕдас горӕт» арӕзт кӕй ӕрцыд, цӕмӕй алыхуызон ӕнӕрӕстӕджы уавӕртӕм афоныл цӕуа ӕмбӕлон хъусдард ӕмӕ бахъуыды сахат ӕмбӕлон ӕххуыс ӕрцӕуа тыхст бахъуаг адӕмӕн. Программӕйӕн ацы аз реализаци ӕрцыд йӕ фыццаг этап ӕмӕ цадӕггай ӕххӕст цӕуы йӕ дыккаг этап дӕр. Коцты Зӕринӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». Бронӕй асыгъдӕг кодтой хӕдзӕртты алфӕмблай, ралыг кодтой хус бӕлӕстӕ, сӕвӕрдтой бордюртӕ. Ӕппӕт ацы куыстытӕ горӕты администрацийы арӕзтадон комбинаты кусджытӕ бакодтой цыбыр ӕмгъуыдмӕ. Уыдон ӕрӕвнӕлдтой нӕ горӕты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты алфӕмблай территориты хӕрзарӕзтадмӕ ӕмӕ сын абон онг саразын цы бантыст, уый бынаты федта нӕ исӕн къорд дӕр. Нӕ горӕты администрацийы цалцӕггӕнӕн арӕзтадон управленийы кусджытӕ дарддӕр кӕнынц хӕрзарӕзтадон куыстытӕ нӕ горӕты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты алфӕмблай. Ныртӕккӕ уыдон аразынц Остъайы фырты 46 ӕмӕ 40 ӕмӕ Стъалины фырты 115, 180 ӕмӕ 111 хӕдзӕртты раз. Уыдон арӕзтадон куыстытӕм ӕрывнӕлдтой 2 къуырийы размӕ ӕмӕ уал сын ныридӕгӕн бантыст хӕдзӕртты раз алфӕмблай быронӕй асыгъдӕг, хус бӕлӕстӕ ракалын ӕмӕ фӕндӕгты фӕйнӕфарс бордюртӕ сывӕрын. Бордюртӕ сывӕрдтам, аревриктӕ сывӕрдтам, Ерын грунт исӕм, то есть карита, карита сисыстам, стен савӕрдтам отсыпка, сотсыпка кӕнистам, ми фӕстӕ савӕрдтам асфальт. Систам маджы бӕлӕстӕ, бӕлӕстӕ нӕ дардтой, бӕлӕстӕ ралыг кодтам. Мӕ ерын ис уже возможность, цӕмӕй дарддӕр кусӕм асфальтмӕ нӕхи башатӕм. Ӕппӕт ацы куыстытӕ хӕст цӕуынц нӕ горӕты администрацийы саразгӕ пъланмӕ гӕсгӕ. Ивгъуыд аз хӕрзарӕзт ӕрцыдысты нӕ горӕты Харебаты Исахъы уынджы 50 хӕдзар ӕмӕ Мӕскуыйаг микрорайоны бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты алфӕмблай. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм куыстытӕ хӕст кӕндзысты фидӕн аз дӕр. Цоциты Фатимӕ, Гуызытаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 2 ноябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 7 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 6 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 4 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 5 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 6 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлд нӕ эфиры.